Nuffy don't value nothing fi Sting, and all Nuffy a do a mash up Sting. Cause it's fair enough that mi work so hard, sacrifice so much. Just give mi even a likkle respect. Mi not even a need no money. Just show mi seh unu appreciate di time weh mi spend wid unu and do di things dem fi do fi mek di show be such a great one night show. Yuh never show mi any form of appreciation. And instead a mi a get dat, dem send out Nuffy, and Nuffy deh pon radio a disrespect mi, and it's like di fans dem already a seh mi been disrespectful enough, and Nuffy, which is a nobody to Sting, because Nuffy keep on calling up people name to get recognition, like him feel like him can buss like Gully Bop fi call my name. Him don't have di values, nor di qualification, nor nothing fi buss offa my name. Cause mi have secret fi Nuffy, and a nuff thing mi know bout Nuffy, weh Nuffy do all a foreign. So if Nuffy continue call up my name and try style mi, and mi start talk out di secret dem weh mi have fi Nuffy, weh mi girlfriend dem have fi Nuffy. Nuffy fi stop call people name. Nuffy is mashing up Sting. If Mr. Leng don't get rid a Nuffy and him filthy mouth.